Pakataakon. Saan. Dinak panawan biagko. Biagennaka toy ayatko. Dimtengen ti kanito. Salwadam koma ti ibatik a tanda ti ayatko. Palubosannakon. Saan. Saan, biagko. Saan. Awanen. Aywanannaka koma ti Apo. Balonem toy ayatko. Sadino man ti ayanmo. Kablaawanka, anakko. Agyamanak, Tatang. Isagutko kadakayo ti diplomak a nagraduar. Agyamanak, anak. Siak ti rumbeng nga agyaman kadakayo, Tatang. Agyamanak unay iti adu a rigat ken sakripisioyo iti panagadalko. Saandakami a binaybay-an nga agkabsat nga uray awanen daydi nanang. Ipatpategkayo nga annakko. Dakayo ti biagko. Aramidek ti amin para kadakayo. Agyamanak, Tatang. Ipatpategkayo unay-unay. Dua a tawen ti napalabas manipud nagturposka iti high school, Aldo. Katurturpos met iti high school ni Marco. Ita, pagsaludsodankayo man. Asino kadakayo ti agtuloy nga agadal iti kolehio? Uray sika lattan, Manong Aldo. Ta sika ti inauna. Diak pay la ag-enroll tapno adda katulongan ni Tatang a mangged para iti panagkolehiom. Sika lattan, Marco. Diak kayaten ti agadal. Ania? Anak. Imbagak kadakayon a diak kayat ti agadal iti kolehio. Isu a, didakon piliten pay. Aldo, anak. Diakon agadal. Ta mangasawaakon, Tatang. Manong. Mangasawakan? Wen, Tatang. 18-kon. Mangasawaak ketdin. Awanto met lang ti kaes-eskan no agadalak pay laeng iti kolehio. Agdennakami ketdin ken ni Flor. Manong Aldo. Ay, nakaub-ubingka pay laeng. Mangasawakan, anakko. Isunto met laeng a mangasawaak. Oh, di mangasawaak ketdin. Ta amangan no agbabawinto pay ni Flor a mayaten a makidenna kaniak. Nakaragragsakak, Marco. Uray siak, aglaplapusanan ti kinaragsakko. Kamaudiananna, nakapagkallaysata met laengen. Ay-ayatenka, Lisa. Ay-ayatenka met. Ket sapay la koma, ta saankanto nga agbalbaliw. Saanto a mapasamak dayta. Sika laeng ti babai nga ayatek. Awanen sabali pay. Sapay la koma ta saandaka pampanawan nga uray agpadakayon a nangasawa, annakko. Wen, Tatang. Talaga a saankami a pumanaw ditoy balay ken ni Flor, Tatang. Ta ditoy laeng met balay ti mabalinmi a pagnaedan. Nangruna ta awan trabahomi nga agpadpada ken ni Flor. Awan pagabangmi no pumanawkami ditoy. Saan a bali, annakko. Makabirokayto met lang siguro iti trabahoyo. Wen, Manong, ken dikay agdanag. Ta siak pay laeng ti makaammo kadagiti kasapulantayo iti inaldaw. Kunakto pay kenka, Aldo, dika kadi agdanag nga uray awan trabahota nga agpadpada. Kakaisuna a maestro ti kabsatmo. Ania't serbina ngay no saandatayo a kabaelan a biagen amin? Dikay agdanag. Siak ti makaammo iti amin ditoy balay. No makasapul a dagus iti pagtrabahuan, o di nasayaat. Ngem no saan, ania ngarud ngay? Talaga a kasta. Wen a, talaga a kasta. Maawatandakayo. Pus, nagsao met ti nalaing. Ha? Baket? Ay na, di Dikan agsao pay, Aldo. Maysaka met. Isakitmo kadin ni Lisa ngem siak nga asawam. Ngem. Dikan agsao pay, Aldo. Ti kunam ngata ket diak ammo. Te. Akursunadam ni Lisa. Aha. Ania? Ania kadin dayta nga ibagbagam, Flor? Agpayso met. Ti kunam ngata ket diak ammo ania. Huston! Manong. Dika la mabain iti dayta nga ibagbagam. Huston! Siakon ti agkidkiddaw iti pasensia kenka, Marco, anak. Para iti ania, Tatang? Ti naibaga kenka ni manangmo a Flor itay, kabayatan ti panangrabiitayo. Tatang. Diak ninamnama daydiay a naibagana kenka. Nasingpet met ni Flor iti panagkunak. Dikay agdanag, Tatang. Awan parikut kaniak dagiti imbaga ni Manang Flor. Anak. Ammok met, saan a pudno daydiay naibagana. Imonna la siguro daydiay. Oy. Agtalekak ken ni Manong Aldo. Saanak a mamati nga agkursunada ken Flor. Marco, anak. Ket maawatak ni Manang Flor. Gapu iti nalaus a panagayatna ken ni Manong Aldo, isu a naibagana ti kasdiay. Ngem ti dakesna, Tatang, pinagimonanna ni Lisa. Banag a saan koma a rumbeng. Wen ngarud. Ngem dikay agdanag, Tatang. Maawatak ni Manang Flor. Pagyamanak unay ta mannakaawat ti asawak. Saanna a tinutupan ti panagimon ni Manang Flor kenkuana. Apay aya a siak ti ibabaonmo a mapan aginnaw, Aldo? Ni Lisa a ti paginnawem no kayatna. Dimo pigsaan ti agsao, Flor. Nakababain. Ania koma no adda makangngeg? Awan met dakes iti imbagak a. Siakon ti aginnaw, Manong Aldo. Saan a bale ta nakasukatakon iti unipormek. Pasensiakayon a. Naladawak a simmangpet ta nag-overtime kami ngamin idiay pagadalan. Wen a, rumbeng la nga aginnawka met, Lisa. Alangan a siak lattan a kanayon. Ania kadi ti parikut ditoy? Ha? Ne, addaka met gayamen, Marco. Wen, Manong, nasapaak. Immunaak a nakasangpet ngem ni Lisa. Itayak pay la nga adda iti siledmi. Ngem diak rimmuar, ta adda pay ngamin inaramidko. Kasta kadi? Ala, agsarsarita-kayo latta. Ta siakon ti mapan aginnaw ken agluto iti pangrabiantayo. Siak lattan ti mapan aginnaw ken agluto. Ah? Ania? Siak ti ibabaonmo itay a mapan aginnaw. Sa ita ta kuna ni Lisa nga isu laengen, ibagam ketdin a sika lattan? Ha? Anian? Ay na, nadnadlaw la unay, Aldo! Ti ania? Agasem, imbes koma a ni Lisa ti mapan aginnaw ken agluto, sika metten ti nagpresenta a mangaramid. Huh! Nadnadlaw la unay ti panagkustom kenkuana. Ha? Manang Flor. Ania kadi manen dayta nga ibagbagam, Flor? Dika la mabain. Hus! Agin-aginka pay laeng ket agpayso met. Flor! Marco, manipud nagiddata, nakaul-ulimekka met. Lisa. Apay, aniat pampanunotam? Awan. Mababainak kenkan, baket. Ta apay man? Maipanggep kadagiti imbagbaga manen ni Manang Flor itay. Ha? Apay a kasdiay? Pagimonannaka la unay. Marco? Data la koman ti mangpaspasiensia kenkuana. Saanmonto koma a tuttutupan, baket. No siak, maawatak. Ngem. Ngem ania? Ngem sika ti pampanunotek. Amangan no mamatika iti ibagbaga ni Manang Flor. Ngem dimo la ibagbaga kaniak. Ammom, dakkel ti panagtalekko ken ni Manong Aldo. Diak mamati nga aggusto kenka. Idinto ta ammona met nga asawaka. Marco. Uray kasdiay ni Manong Aldo, agtalekak kenkuana. Diak mamati a kabaelannaka a pasaktan. Nangruna, ket duakami la nga agkabsat. Tang! Tatang, sadino ti ayanyo? Tang? Ay, awan ni Tatang. Napanda ken ni Aldo idiay tiendaan. Kasta kadi? Ammom, Marco, nagtaerka. Kinapudnona, natataerka nga adayo ngem ni Aldo. Manang Flor. Ay, Marco. Manang Flor, pangngaasim. Saan, Manang. Marco. Saan. Ania kadin ti mapaspasamak kenka? Gundawayta daytoyen, Marco. Duduata ditoy balay. Isu a dika agdanag. Saan. Ibbatannak, Manang. Saannak nga arakupen. Paragsakennak, Marco. Agragsakta nga agpadpada. Ania kadin daytoy nga ar-aramidem, Manang? Nalalaingak a mangparagsak kenka ngem ni Lisa. Nalalaingak ngem iti asawam. Paragsakak iti kasta unay. Induronnak, Marco. Sorry, Manang Flor. Ngem saanen a rumbeng daytoy nga ar-aramidem. Manong Aldo, ammok a masmasdaawka no apay nga inawiska ditoy parke. Pasensiaka la koman. Ngem ditoy la ngamin ti ammok a mabalinta a pagsaritaan. Napateg sa unay ti ibagam a pagsaritaanta, Marco. Ania kadi dayta? Pinanggepnaka sulisogen ni Manang Flor, Manong. Ania? Dayta ti pudno. Huston! Nalabes met daytan nga ibagbagam maipapan ken ni Flor. Amangan no nalipatamon nga asawak ti ibagbagam a nangsulisog kenka. Ibagbagak laeng ti kinapudno, Manong. Mamatika koma kaniak. Saanak nga agparparbulangit ti sao. Ania ti kayatmo a mapasamak ita? Ta agparparboka iti sao, ha, Marco? Kayatmo nga agsinakami iti asawak gapu kenka, ha? Saan nga iti kasta, Manong. Huston! Ngem Ta amangan no agsipnget ti panagkitak ket dakes ti maaramidko kenka gapu kadagita nga ibagbagam. Manong Aldo. Awan serbi dagiti ibagbagam. Awan serbim a kasarsarita, Marco. Ditaka man laengen. Manong Aldo, saannaka panawan. Agsaritata, Manong. Manong Aldo! Awan met ditoy lamisaan ti subli a kuna ni Manong Aldo a subliek. Ay, ammona la ngaruden a maladawak a mapan mangisuro. Apay a siak pay laeng ti tinawaganna a mapan mangala? Sa ket kunana nga adda kano ita idiay groseria. Ket itulodko idiay ti ipapaalana kaniak a sobre. Oh, Marco! Ania't sapsapulem? Nagsublika met ditoy balay? Manang Flor. Ammom kadi a siak laeng ti nabati ita ditoy balay? Umay-ayon ti gundaway kadata, Marco. Ha? Ay, mayatka met ngatan a paragsakenka ita. Uray no pinagkedkedannak idi damo a sulisogenka. Manang Flor, Paragsakenka agingga't kaykayatmo. Aglaplapusanan a kinaragsak ti ipariknak kenka, Marco. Manang. Manong Aldo. Awananka iti bain, Flor? Manong. Nasayaat a simmangpetka, Aldo. Ni Marco, kayatnak a gundawayet. Awananka iti bain? Apay a tinungpanak, Aldo? Nagtalekak kenka. Saanak a namati iti imbaga kaniak ni Marco a sinulisogmo. Ta gayam, pudno ti imbaga ti kabsatko. Manong Aldo. Kayatko a maammuan ti kinapudno. Isu a plinanok ti isusubli ni Marco ditoy balay. Ta gayam, awananka iti bain. Garampingatka! Aldo! Pumanawkan ditoy balay. Ita met laeng! Pumanawkan, kunak! Panaw!